Manakah layanan orang Indonesia sebenarnya? Dia siap tunjukkan jalan, siap bagi. Orang Indonesia ni sebenarnya guys, sangat dekat di hati saya guys. Saya tidak ada nombor HP-nya, saya tidak ada fotonya. Apa yang saya ada adalah sebuah kenangan, sebuah memori. Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Welcome back to my channel HM Studio. Piye kabarere? Moga semuanya baik-baik aja guys. Apapun sebelum kita mulakan reaction kita pada hari ini, seperti biasa saya mendoakan kepada anda dimurahkan rezekinya, diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan anda semua guys. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih kepada anda yang sudah hadir menonton di channel ini. Terima kasih banyak atas sokongan anda. Pada anda guys yang baru aja singgah ke channel ini, ayo dong bantu channel ini dengan subscribe HM Studio. Moga channel ini bisa berkembang lagi. Okey guys, di video kali ini kita akan lanjutkan lagi reaction kita, di mana kali ini saya nak react pengalaman orang Malaysia waktu berkunjung ke Indonesia, dan dia berkongsikan kepada kita pengalamannya di Indonesia dan juga tentang keramahan orang Indonesia. Adakah benar guys, orang Indonesia itu paling ramah di dunia ni guys? Yuk guys, sama-sama kita lihat apa yang akan dikongsikan oleh orang Malaysia ini. Dan guys, video ini daripada channel Khairul Onggon. Khairul Onggon merupakan seorang YouTuber reaction daripada Malaysia ya. Dan judulnya di sini, adakah orang Indonesia peramah? Pengalaman orang Malaysia ke Indonesia. Nah, itu judulnya guys. Adakah benar orang Indonesia itu peramah? Apakah yang akan dikongsikan oleh abang Khairul Onggon kita ni? Yuk guys, sama-sama kita lihat di dalam video kali ini. Okey guys, dengan hitungan 3, 2, 1 guys. Guys, setakat ni pengalaman saya sewaktu berkunjung ke Indonesia, bukannya jumpa orang yang sombong, saya jumpa orang yang cuba nak berkawan lagi adalah. Kalau kita nak kenal sesuatu budaya ataupun nak kenal sesuatu negara tu, sebaik-baiknya pergi travel dan tengok dengan mata kepala sendiri. Dari Malaysia benar. Ya, daripada Malaysia juga kan. Lepas tu perempuan tu boleh cakap, saya dulu kerja di KL. Pernah kerja di KL. Pernah kerja di KL. Khairul Onggon guys. Jangan lupa subscribe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Khairul Onggon. Channel ni sebenarnya adalah channel mengenai vlog, reaction dan juga berbagi info, berkongsi maklumat. Pada hari ini saya tak buat reaction. Hari ini saya nak share pengalaman saya tentang satu trip ke Medan pada tahun 2010 lah, ataupun lebih tepat 26 Januari 2010. Waktu tu saya pergi berdua je dengan kawan saya, iaitu Abdul Rahman. Sepatutnya datang berlima, tapi disebabkan ada banyak kekangan sahabat-sahabat lain tak boleh nak join, akhirnya tinggal 2 orang je. Ini pengalaman saya share ini pengalaman menurut pemerhatian saya, menurut pendapat peribadi saya, bukan mewakili siapa-siapa. Persoalan pertama sewaktu nak pergi ke Indonesia, bagaimanakah layanan orang Indonesia sebenarnya? Macam mana orang Indonesia ni, orang kata, apabila berdepan dengan orang Malaysia yang datang ke sana? Itu yang menjadi persoalan sewaktu nak pergi ke Indonesia. Benar guys. Bagi orang Malaysia yang pertama kali ke Indonesia, pasti akan merasai perasaan yang orang kata agak gementar guys. Bagaimana penerimaan orang Indonesia kepada orang Malaysia, macam mana culture di sana guys. Itu pasti akan bermain di fikiran orang kalau yang pertama kali datang ke Indonesia. Okey. Waktu tu saya macam perasaan sedikit takut pada gementar. Nervous. Sebab kita tak tahu macam mana budaya orang, macam mana penerimaan orang di sana. Sesampainya kami di Bandara Medan yang lama, ini Bandara Medan baru, sekarang airport dah baru. Kami menaiki taksi, kata silap Bluebird, taksi yang warna biru tu, tak tahu ada lagi ke tak, dan menuju ke hotel lah. Panjang perjalanan ke hotel tu saya macam wow. Inikah Medan Indonesia? Gedung di sana sini, bangunan di sana sini, betul-betul macam buka kita punya fikiran tau. Kita datang ke tempat orang lain, tengok suasana yang berbeza lah bagi saya. Sebab perkara pertama yang saya perasan adalah dia punya traffic
Traffic ni maksudnya lalu lintas yang ada dekat situ. Jalannya sangat sibuk ya Allah. Dan di sepanjang jalan tu saya boleh nampak ada pelajar-pelajar sekolah melintas jalan. Lepas tu ada orang berniaga di kaki jalan. Melihat ada KFC, tapi KFC-nya ada tulisan lain. Kalau di Malaysia, KFC sedap hingga menjilat jari. Tapi di sana KFC jagonya ayam. KFC jagonya ayam. Nah, saya pun baru tahu guys tentang ni. Kalau di Malaysia memang KFC sedap hingga menjilat jari. Oh, ini rupanya slogan KFC di Indonesia. Jagonya ayam. Wow, padu. So, semua tu macam wow. Macam satu pengalaman yang best lah bagi saya kan. Baru. Ini pendapat ikhlas saya lah. Kalau saya ni, saya minta maaf lah sebab saya bukannya pandai bercerita, tapi saya cuba sampaikan sebaik yang mungkin lah. Pada hari pertama guys, kita orang sampai, kita orang check in hotel. Kita orang terus merayau tu. Merayau ni maksudnya jalan-jalan lah. Dan kita orang merayau ni seperti round-round lah, jalan-jalan. Naik semua jenis public transport. Yang macam beca tu apa dipanggil, yang motosikal. Lepas tu, sekejap saya tengok gambar. Lepas tu kami naik kenderaan seperti dipanggil bus yang van yang ada ramai penumpang tu. Yang satu lagi kenderaan yang macam jalanan ni. Saya nak cakap macam mana tapi satu pengalaman yang best lah bagi saya sebab kami try naik public transport. Kami cuba untuk merasai pengalaman bagaimana melalui kehidupan di kota tu, dan kami jumpa ramai orang. Sebab yang bestnya sebabkan kami pergi sana bawa kamera tau. Waktu tu kamera zaman tu kameranya besar-besar kan. Adakah orang Indonesia sombong? Jawapan dia tak guys. Setakat ni pengalaman saya. Adakah orang Indonesia itu sombong? Jawapan Bang Khairul Onggon, tidak guys. Tidak. Maknanya orang Indonesia itu tidak sombong sama sekali. Sewaktu berkunjung ke Indonesia, bukannya jumpa orang yang sombong. Saya jumpa orang yang cuba nak berkawan lagi ada. Saya ingat lagi, sewaktu singgah di masjid Raya Medan, kalau tak silap. Masjid Raya Medan. Tiba-tiba ada seorang lelaki menegur saya. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Ya. So, soalan dia ialah, bang, kamera apa ni bang? Saya pun ceritalah, saya bawa kamera Sony apa semua kan. Terus dia tanya harganya berapa apa semua kan. Lepas tu dia pun peminat kamera rupanya. Tapi bukan itu saya nak cerita sebenarnya. Cuma saya nak bagi tahu betapa orang di sana pun sebenarnya peramah guys. Peramah. Tak sama macam dalam media sosial. Dalam media sosial ni kalau kita tengok yang jenis berantem, berantem. Orang yang jadi suka cari gaduh, orang yang suka bagi komentar yang negatif. Itu semuanya adalah permainan media je guys. Mungkin media-media Malaysia, Indonesia yang sukakan tajuk-tajuk yang panas, itu menyebabkan netizen Malaysia, Indonesia macam saling bagi komen pelik-pelik yang negatif. Komennya aneh-aneh guys. Tapi dalam realitinya, kalau bila kita jumpa orang Indonesia, sebenarnya orang Indonesia ni memang sangat baik guys. So maksudnya kita nak bertanya pun kita tak takut. Memang dia orang sangat peramah guys. So bila dia tahu orang Malaysia, dia siap tunjukkan jalan, siap bagi tahu. Mana ada cakap, bang saya nak tumpang tanya bang, di mana nak beli makan? Tak ada. Memang dilayan dengan baik. Kita orang juga berjumpa dengan beberapa orang lah. Salah satu tu abang yang menjual cenderahati tu. Saya lupa nama abang ni, sudah lama. Cenderahati ni kalau orang Indonesia panggil apa? Oleh-oleh. Kalau orang di Malaysia ni selalu panggil cenderahati. Kan 2010. Abang ni dia jual cenderahati tau. Cenderahati daripada Medan. Oleh-oleh. Semua yang tertulis perkataan Medan. Dia boleh bercakap bahasa Malaysia guys. Dia boleh bercakap bahasa Malaysia. So bila kita orang sembang cakap, abang memang dari Malaysia ke Indonesia? Saya Indonesia bang, dia cakap. Tetapi saya dah lama bekerja di Malaysia. Di situ dah timbul satu keramahan tau. Sebab dia tahu bercakap dalam bahasa Malaysia. Kenapa dan pula kita ni? orang pula bercakap dalam bahasa bateri nak habis pula. Bateri habis. Alamak, Bang Khairul. Kita sambung lagi. Okey guys, sambung balik cerita kita tadi. Maaf sebab memory full. Si baik, saya nampak kamera blinking beritahu memory full. So cerita kita kat mana ni jumpa orang Indonesia. Okey. Sambung balik cerita pasal abang tadi tu. So abang tu dia bercakap dalam bahasa Malaysia. So kita memang terkejut lah. Kita memang terkejut cakap, ada juga dekat Indonesia ni orang Indonesia yang boleh cakap bahasa Malaysia. Rupa-rupanya abang tu dia pernah bekerja di Malaysia. Bukan tu saja, kita orang pergi dekat satu mall dekat Medan, saya lupa nama mall tu, penjual minyak wangi guys. Minyak wangi. Sewaktu tengah tengok barang semua kan, tiba-tiba jurujual perempuan datang dari Malaysia ya. Ya, daripada Malaysia juga kan. Lepas tu perempuan tu boleh cakap, saya dulu kerja di KL. Pernah kerja di KL juga. Okey.
So ramai lagi orang-orang Indonesia yang kita orang jumpa sebenarnya yang macam sangat peramah lah. Serius agak. Ada orang ni memang sangat peramah. Yang mana macam waktu tu persepsi saya terhadap Indonesia berubah sama sekali. Daripada takut tadi, saya jadi rasa macam aku nak datang lagi sinilah, aku nak datang sini lagi. Aku nak datang Indonesia lagi. Macam tu. Dan betapa bestnya kalau kita ni jenis yang minat foto, ambil foto, ambil gambar, di mana kamera menghala untuk ambil gambar. Di situ kalau ada orang yang nampak, pasti orang tu tersenyum depan. Wow. Di mana kamera dia, lensa kamera dia pasti ada orang yang tersenyum, guys. Wah, ramah sekali ya orang-orang Indonesia. Saya pun punya pengalaman tentang orang Indonesia ni. Nanti saya akan ceritakan, guys. Okey. Serius memang lanjut. Cakap, oh insya-Allah. Ini salah satu pengalaman yang best lah. Tapi di Indonesia ni setakat ni yang saya pergi, Medan memang best. Semuanya adalah pengalaman-pengalaman yang membuatkan saya berfikir betapa macam seronoknya dapat pengalaman yang tak boleh nak gambarkan dengan kata-kata. Keramahan dia, suasana dia, makanan dia, budaya dia, semua lah. Saya nak cerita pun tak pandai lah. Tapi kesimpulan dia ialah kalau kita nak kenal sesuatu budaya ataupun nak kenal sesuatu negara tu, sebaik-baiknya pergi travel dan tengok dengan mata kepala sendiri. Bukan kita tengok hanya di internet, tapi datang tengok sendiri. Betul rasai tak sendiri. Apa yang seperti dalam media sosial cakap apa semua. Kadang-kadang media sosial ni semua menipu, guys. Semua menipu. Kadang-kadang sebab tu kalau saya tengok komen negatif, saya baca dan saya hormat pandangan kalian yang memberikan komen-komen. Sebab kita ada kebebasan untuk bersuara. Tetapi janganlah sampai menghina ataupun merendah-rendahkan bangsa ataupun negara. Tak kira lah dia orang Malaysia ke, dia orang Indonesia ke. Kesimpulan dia memang di Indonesia ni sebenarnya sangat harmoni, guys. Sangat harmoni, sangat best lah untuk diceritakan sebenarnya. Actually apa yang saya cerita ni, cerita straight daripada hati saya tau. Saya tak ada buat skrip, saya tak ada nak rancang apa semua. Memang tak sempat nak rancang apa saya nak cakap sebenarnya. Saya cuma berdasarkan ada foto di depan sana ni, foto-foto yang saya ambil. Berdasarkan foto di depan dia. Kalau tanya saya, adakah nak ke Indonesia lagi? Jawapan saya, yes, saya nak pergi Indonesia. Okey, nak pergi mana Sumatera, Bandung, Bali dan mungkin saya akan pergi Medan. Tapi sebenarnya ramai orang Malaysia tak tahu ada satu tempat nama dia Brastagi. Memang best. Brastagi. Memang best gila. Part tu nanti insya-Allah. Apa yang menarik di Brastagi, guys? Saya akan share. Nanti komen, guys, di bawah apa informasi yang ada di Brastagi. Kenapa saya cakap Brastagi best? Tunggu. Insya-Allah saya akan share kepada kalian. Ini hanyalah sekadar perkongsian pengalaman saya ke Indonesia, terutama sekali ke Medan, Brastagi dan Danau Toba. Tapi Danau Toba ni part yang paling sedih sekali. Kenapa? Itu pun saya akan cerita nanti, insya-Allah. Okeylah, itu saja untuk kali ini perkongsian pengalaman saya ke Indonesia. Sebelum saya mengundurkan diri, saya mohon maaf sekali lagi jika saya ada tersalah tutur kata ataupun tersilap fakta. Yang baik itu datang daripada Allah, yang silap itu datang daripada diri saya sendiri. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Okey, guys, demikian video daripada channel Khairul Onggon, seorang YouTuber reaction daripada Malaysia yang banyak share informasi-informasi menarik tentang negara Indonesia, tentang budaya Indonesia, untuk sama-sama kita edukasi dan untuk kita sama-sama kenali apakah sebenarnya Indonesia. Banyak hal, banyak perkara yang telah di-share oleh saudara Khairul Onggon sepanjang beliau membuat reaction tentang negara Indonesia. Dan guys, rasanya dalam minggu ni Abang Khairul Onggon akan berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan umrah di sana. Apapun kita doakan kepada Abang Khairul, semoga perjalanannya selamat, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan ibadahnya di sana, guys. Sama-sama kita doakan. Dan guys, ini merupakan pengalaman yang telah di-sharing oleh Abang Khairul Onggon tentang pengalamannya ke Indonesia pada tahun 2010 bersama dengan temannya ke kota Medan, guys. Dan waktu dia sampai di sana agak kaget ya melihat gedung-gedung yang ada di sana, dan juga tentang budaya dan juga orang-orang Indonesia, serta disebutkan tadi ya tentang keramahan orang-orang Indonesia. Saya sangat tertarik tadi, guys, yang dia katakan di mana lensa kameranya, disitulah akan ada orang-orang Indonesia tersenyum. Ternyata, guys, orang-orang Indonesia ini sangat-sangat baik. Dan guys, saya juga mempunyai pengalaman sendiri waktu berdepan dengan orang Indonesia ataupun saya bekerja dengan orang-orang Indonesia.
Memang mereka ni sangat-sangat baik. Kalau kita minta tolong dengan mereka, sangat mudah untuk mereka menghulurkan bantuan. Sangat ringan tulang guys, dan mudahlah untuk bekerja dengan orang-orang Indonesia ni. Dan guys, waktu saya buat satu vlog di restoran orang Indonesia di sini. Waktu tu saya sedang makan bersama dengan abang saya. Yang lain memang ramailah orang-orang Indonesia. Tiba-tiba datang 2 orang Indonesia. Mereka ni customer. Bila mereka lihat saja kami sedang makan di restoran tersebut, first impression yang saya dapat lihat di wajahnya adalah senyuman guys. Senyuman daripada raut wajahnya. Dan selepas itu beliau angkat tangan dan terus menegur kami dan memberi salam kepada kami. Masya Allah, dalam hati saya kata, wah, begitu baik ya orang-orang Indonesia di sini guys. Mereka tidak memandang serong kami di sini. Ternyata layanan mereka sangat-sangat baik. Sebenarnya guys, saya mendampingi orang-orang Indonesia ni bukan baru-baru ni aja guys. Sudah lama. Pengalaman saya dengan orang Indonesia ni sewaktu saya dalam lingkungan 9, 10, 11 tahun macam itulah. Sebenarnya guys, saya mempunyai seorang bapa angkat daripada Indonesia, mempunyai keluarga angkat daripada Indonesia. Bapa angkat saya ni daripada Indonesia yang datang ke Malaysia bekerja sebagai buruh binaan di sekolah saya. Dan waktu tu mereka sedang mencari anak-anak yatim untuk mereka bagi bantuan. Jadi bila mereka bertanya dengan orang-orang kampung menunjukkan kepada keluarga saya masa tu, dan mereka datang untuk berjumpa dengan saya dan berjumpa dengan keluarga saya, bicara sendiri dengan arwah ibu saya, dan mereka telah mengambil saya sebagai anak angkat mereka. Saya masih ingat dengan jelas guys, bapa angkat saya tu bernama Nasiruddin. Orangnya baik banget guys, memang ramah, selalu senyum. Apabila saya pulang daripada sekolah, dia akan tunggu saya di kantin sekolah kerana dia tinggal di kantin sekolah tersebut, dan dia akan masakkan makanan dan bagi saya makan. Dan selepas saya makan, beliau akan ajar saya mengaji. Itu sangat jelas memori itu. Saya sangat rindukan dia. Walaupun saya sudah besar, saya masih ingat detik-detik dan juga saat-saat saya bersama dia. Orangnya memang baik, pokoknya memang orang Indonesia pertama yang saya jumpa memang sangat baik. Cuma sekarang saya tak tahu guys nak mencarinya di mana, kerana dia pun sudah pulang ke Indonesia. Kalau enggak salah waktu tu masih di dalam sekitar tahun 98, 99 macam itulah. Memang benda ni sudah pun berlaku sudah lama. Saya tidak ada nombor HP-nya, saya tidak ada fotonya. Apa yang saya ada adalah sebuah kenangan, sebuah memori. Yang mana guys, kenangan tu akan sentiasa terpahat di hati saya. Memang saya pengen sekali guys nak bertemu dengannya, kerana dia pun sudah pulang ke Indonesia. Saya pun sudah terputus hubungan dengannya. Saya tidak ada nombor HP-nya, saya tidak ada fotonya. Jika saya ke Indonesia pun saya tak tahu guys nak mencarinya bagaimana. Saya pun tidak tahu dia tinggal di mana, di provinsi mana, di daerah mana, saya tidak tahu. Jika diberi rezeki untuk saya ketemu lagi dengannya, saya memang pengen sekali guys nak ketemu. Banyak jasanya kepada saya. Masa saya sekolah, saya masih ingat beliau selalu beri saya duit untuk ke sekolah. Setiap bulan guys, beliau memberi saya duit dan selalu mengajar saya mengaji dan juga ilmu-ilmu lain tentang kehidupan. Waktu tu saya masih kecil lagi, masih sekolah rendah lagi guys. Beliau memang sangat baik. Jika saya ke Indonesia pun tak tahulah beliau masih ada ke tidak, kerana waktu tu umurnya pun dah hampir ke 50-an. Tapi itulah, kalau saya ada rezeki ke Indonesia, pengen sekali guys saya nak ketemu dengannya. Kalau dia masih ada, memang saya pengen guys nak ketemu. Jika beliau sudah enggak ada lagi, apa yang saya harapkan, apa yang saya doakan, saya bisa ketemu dengan keluarganya di sana. Saya sendiri nak melihat bagaimana suasana kehidupan keluarganya, kerana itulah pengalaman pertama saya dengan orang Indonesia. Apapun, saya selalu mendoakan kesejahteraan kepadanya, kepada keluarganya. InsyaAllah guys, saya selalu berdoa jika saya ke Indonesia, saya akan cuba untuk mencarinya. Walaupun saya tak tahu guys macam mana saya nak mencarinya di sana. Tapi itulah kenangan yang saya ada bersama dengan bapa angkat saya ni, orang warga Indonesia. Dan guys, banyak juga selepas itu, sehingga saya belasan tahun saya berdamping dengan orang-orang Indonesia. Ada yang saya sempat berguru, ada yang sempat saya belajar ilmu dengan mereka. Jadi orang Indonesia ni sebenarnya guys,
sangat dekat di hati saya guys. Jadi apa yang saya bisa lakukan sekarang adalah seperti saya share perkara-perkara yang baik, informasi-informasi yang untuk edukasi yang terbaik daripada Indonesia untuk sama-sama orang di Malaysia kenali, dan juga teman-teman saya kenali orang-orang Indonesia, apakah perwatakan mereka, apakah budaya mereka. Orang Indonesia ni sangat-sangat baik. Jika diceritakan tentang keramahan orang-orang Indonesia, saya pasti akan terkenang kembali guys saat saya bersama dengan bapa angkat saya. Masya Allah guys, dia memang seorang yang sangat baik. Sorry ya guys, saya agak sedikit emosi ya. Dan guys, inilah perkongsian daripada Abang Khairul Onggon, seorang YouTuber daripada Malaysia guys, yang menceritakan kepada kita sendiri pengalamannya waktu ke Indonesia. Banyak cerita-cerita menarik yang Abang Khairul Onggon bicarakan tadi. Untuk kenali orang-orang Indonesia itu, selebih baiknya adalah kita travel sendiri ke sana dan kenali sendiri budayanya, bagaimana watak-watak orang-orang Indonesia di sana. Kenali sendiri guys, bukan kita judge daripada jauh, hanya kita tengok di dalam mensos. Dalam media sosial ni, macam Abang Khairul Onggon katakan, memang kalau kita tengok selalu berantam lah. Kalau kita lihat pun, saya pun selalu juga mendapat komentar-komentar daripada teman-teman di Indonesia. Ada yang baik yang mendoakan kita, Alhamdulillah guys, mereka sangat-sangat baik. Dan ada juga yang provoke ataupun yang cuba mengecam. Itu saya tidak mengambil hati pun. Kita husnuzon aja, kita doakan semoga terbuka hati mereka untuk menerima kita dengan baik guys. Dan guys, saya nak tahu guys, tadi guys Abang Khairul Onggon kata tentang beras tagi guys. Jika anda tahu, anda punya informasi-informasi menarik tentang beras tagi, nanti anda boleh share di ruangan komentar di bawah. Baik guys, saya rasa itu saja daripada saya kali ini. Jika ada salah dan silap sepanjang tutur kata saya, sepanjang saya berbicara yang agak kurang enak didengar, saya mohon maaf. Jangan lupa guys untuk anda subscribe, like, komen dan share. Subscribe juga channel Khairul Onggon. Dan kita doakan semoga perjalanannya ke Tanah Suci dan hajatnya untuk menunaikan ibadah umrah di sana berjalan dengan lancar guys. Okay guys, bertemu lagi di next video. Salam damai Indonesia. Apa-apa pun kita ibarat seikat seperti sirih, serumpun seperti serai. Senyum selalu. Bye. Assalamualaikum.